Da li smo sami u ovoj galaksiji? Šta se stavlja prvo? Mleko ili cornflakes? Da li će Balint ikada naći devojku? Ovo su neke od najmisterioznijih i najtežih pitanja za ljudski um. Među njima se nalazi jedno pitanje, toliko teško, toliko intelektualno zahtevno, da su zadnjih 7 decenija najpametniji mudraci sveta radili bezbrojne testove, analize i donosili uzaludne zaključke kako bi odgovorili na ovo pitanje. Naravno, bez ikakvog uspeha. Ovdje sam da vam kažem, dragi moji intelektualci, da sam ja našao odgovor. Pitanje glasi: da li slamčica ima jednu ili dve rupe? Poljubiš me. Da bismo odgovorili na to pitanje, prvo moramo da postavimo, a zatim i odgovorimo na drugo pitanje koje glasi: šta je tačno rupa? Po Wikipedijinoj definiciji, rupa je... Dobro. Sada moram da vadim sveske iz jebene prve godine mašinski, aj daj mi sekund. Rupa je udubljenje u površini materijala, bilo koje dubine ili oblika koji ima dno. Ljudi. Vidite ovdje nekad dno. Reč koju često koristimo da bismo opisali ovo udubljenje na slamčici jeste rupa. A reč koja je pravilna definicija onog prezentovanog pred vašim okularnim uređajima jeste otvor. Isto pitanje možemo da stavimo u sljedeći kontekst. Ako biste uzeli čoveka i zapušili sve rupe na telu, osim usta i analnog otvora, da li čovek sad ima jednu dugačku rupu koja povezuje njegovu masnu, neopranu čmarugu i usta, ili su to dve različite rupe? Odgovor: Jedno. čovek ima jedan otvor od usta do čmaruge. Isto tako, pravilan odgovor na pitanje da li slamčica ima jednu ili dve rupe. Jedno. Slamčica ima jedan otvor koji prolazi kroz njeno celo telo. Dragi moji intelektualci, to vam je bio odgovor koji smo svi dugo čekali, a ja sam ga smislio na jebenoj Kenjari. Sada prelazimo na drugi segment ovog videa. Serious. It's very simple and in your face. It's just like, hey, girl, shut the fuck up. Da, nema drugi deo videa, jebi ga, to je to. Aj zdravo.